Yo mongwe le yo mongwe o rata ga ngwana wa gagwe kapa bana ba gagwe ba ka mo tlhompha. Ba re tla le re bone gore na motho o na ne o tla kgona na. Ba re ya magodimo wa matshelo. A re o na le sebele. Ke tlhomile morena wa me thabeng ya Sione. Ba e morena o tla o phetha. Motswadi a re bona a itšhapa sefuba a re bona ona ke Frederick. Ke ka lebaka leo ha re mmona re reng ke moemedi wa rona ke morena Frederick the Second, morena Jakobo, morena FLG. Kungako thina masimbona sithi inkosi yethu uFrederick inkosi uJakobe. That's why when we are looking at him, we refer to him as Frederick the Second.